de'gaga mita appalanna puasae, de'gaga mita appalanna passidekkae, de'gaga mita appalanna haji. Semua itu menjadi rahasia, menjadi rahasia. Diujilah kita dengan iman. Berapa kali kumur-kumur kalau kita tayamum? Tiga kali. Tadi ro. Menggabungkan dua solat itu namanya jamak. Iya tosi yaseng kasra, meringkas bilangan solat. Meringkas. Nigero baja sengadie. Narekko engka tau de nulle maddaka limanna, coba Bapak Ibu di duduk di sebelah kanannya, apa yang kita kerjakan? Narekko engka to malasa, Bu, na pasabara ro lasana yolli mangolo Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, aja lalo tadukku i jolo, kan biasanya itu massarana tubuh kasara tubuh alusu'na, nadukku, natutu ni. Tidak. Ekko meloki nalomo Puang Allah Ta'ala mate, malomoki, malomo massara tubuh kasarata tubuh alusu'ta, sering-seringlah membaca, seroki nasempajangi malaika e, natakziaki malaika, sering-seringlah membaca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, salatan wa salaman ala habibinal Mustafa, sayyidil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawwala, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin za'iqatul maut. Wa qala an-nabi fil hadis, wa kafa bil mauti wa'idha. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Hadirin wal hadirat, jamaah takziah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Farellu pada rifahang rifallawangetta makkada, iyatu aga-aga engka ri lebo'na iya tanae engka maneng paggangkanna. Nyamengnge engka paggangkanna, sussae engka paggangkanna. Narimakkuannaro baja sangadie narekko engka aga-aga poleiki, immaggi sussa yaregga nyameng, aja mua tamaladde. Narekko nacobaki Puang Allah Ta'ala, aja mua tamaladde masara. Narekko nawerengngi Puang Allah Ta'ala pappenyameng, aja mua imaladde mario gangkanna takkalufaki. Nasaba tabe tafarajangeng keadaan pa Bapak Ibu di. Dua onroang nonroi rufa tauwe takkalufa. Aga iyaro? Nomoro siddi, narekko talliwe nyamengngi, hati-hatiki. Make ega tau yelengngi cedde dalle ke Puang Allah Ta'ala takkalufai. Gangkanna mumpu atakabborokengnge muncul sifat sombong. Takkalufai. Yaregga talliwe sussai pappaneddingnge, gangkanna riallufai te Puang Allah Ta'ala. Yallufai sabbara. Padahal engka maneng batasanna iye. De'gaga to ko lebo'na tanae Bapak Ibu manyameng matteru. De'to gaga to ko lebo'na tanae masussa matteru. Nasaba engka maneng batasanna iya gagae Bapak Ibu di. Semua ada batasannya. Hati-hatiki. Narekko engka aga-aga tafaneddingi, tarasakang, liwe nyamenna de tulle bette, de tulle tahangi. Tidak bisa kita tahan. Wedding jaji naro paccappureng nyameng tarasakang. Ye mate tauwe gara-gara nyameng, taliwe nyameng. Mate to tauwe gara-gara taliwe sussa gangkanna de nulle bette, de nulle tahangi. Kapankah Allah Subhanahu wa Ta'ala menyempurnakan nikmat itu? Kegaina wettu Puang Allah Ta'ala nafassukku'i nyamenna? Iyanaritu narekko massaranni tubuh kassara'e, nennia tubuh halusue. Aga riaseng ketika kita sudah meninggalkan dunia, di situlah nanti Allah akan menyempurnakan nikmatnya. Nampai Bapak Ibu di, akko engka aga-aga yanre ko lebo'na tanae, muni maga bateta poji yasengnge palekko, engka tu yaseng bosang. Iya, coba gare, tauji lakketta Ibu di, taujiwi. Asso Seneng talengngi na palekko di. Salasa palekko si. Iya, Araba palekko si. Kamisi palekko si. Mati. Iya. Coba gare ni. Padahal banyak orang, Bapak Ibu, rela habis jutaan uangnya. Majjuta kadangkala duina tau icappu gara-gara aga, melo-melo manre palekko. Sepakat manekki kan iye palekko e, iti palekko misalnya, kan aga-aga malunra e, aga-aga makanja yanre e. Samanna ku kamputta e, de gaga tau cacca riasengnge palekko. Tapi cobani narekko esso-esso yalengnge palekko, cau mato. Kenapa? Karena memang itu ada batasannya. Termasuk aga-aga ipoji yanrewi, engka riaseng messo. Benneng itu de nalengngi Puang Allah Taala yasengnge batasa, Bapak Ibu. Nulle kapacciceng mi manre to mate. Iya. Bennengnge takkalupa ke riasengnge messo. Coba ge, pennoni natu ipatama mopi, ipatama mopi. Puraki mita ula, ula aga si, ula sawah. Iya. Ko pura manre aga-aga de nulle kedo-kedoi. Iya. De nulle kedo-kedoi. Tapi itu ula sawah, menurut penelitian, akko purani manre tassiseng, ai, masijani manre ko tassiminggu. Kita sisa mi siminggu, bahkan itu narekko ula-ula maloppo mega napattama ki laleng wettanna, yarega manrewi bembe, manrewi sapi. Iya. Tasisa mi silaleng manre. Apa narekko melo si patamai mate itu. Jadi Allah sudah mendesain itu. Naaturoi Puang Allah Ta'ala makkeda engka batasanna iyaro tubunna rupa tauwe. Termasuk narekko melloki aga-aga ko Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu, di, kita minta sesuatu kepada Allah, gangkanna de'na yarengngi Puang Allah Ta'ala, kita harus kembalikan, de'pa yulle umpawai ro aga-aga. Kita belum bisa membawa itu. Narekko engka aga-aga taillau, Bapak Ibu, na de'pa yulle malai, de'pa nalengngi Puang Allah Ta'ala, berarti kesimpulannya belum pantas kita dapatkan itu. Nulle ro kapang de'ni ulle piarai. Kita tidak bisa memiliki itu karena tubuh kita tidak bisa menahannya. Yarega kondisitta de'pa nulle tarima ro aga-agae. Maka di mana Allah akan menyempurnakan itu? Di surga. Nampai tu to lise surugai, Bapak Ibu. Yatu to lise surugai muni aga nacinnai. Nappi atto ati engkani aga-agae. Pada-padanna makkeda, macinna-cinna ka seddi manre pololo. Iya. Pololo sibawa peppi. Engka, tappa engka silolona. Macinna ka seddi manre palekko lenrong. Engka silolona. Iya. Iyaro ko suruga, Bapak Ibu, tamengkeki mabbicara, atto atimi ipake, engkani aga-agae. Kenapa Allah akan menyempurnakan nikmatnya di situ? Sehingga dalam satu riwayat disampaikan, engka siddi tau lise suruga, kebetulan ero nulle kapang pole anu, pole awang-awang. Iya. Iya, nulle kapang tu awang-awang. Wettunna tama suruga, Bapak Ibu, di maluasengngi. Iya. Maluasengngi tauwe. Gangkanna tama'na ko suruga, nomoro siddi yarega iyaro pammulangnge naita, mitawi loka mabbua. Iya, to maluaseng meruntu'i loka. Jadi, nalai ro lokae nanrewi. Ya. Nanre lokae, nanre siseng. De seddi nafada rasana lokana awang-awang. Malunrai. Napaggennai dua, Ibu, di. Ih. De, lesi rasana. Lebbi makanja'pi. Nalai tellu. Weh. Pede makanja narasakang. Napaggenna eppa, napaggenna lima. Gangkanna manre matteru loka. Ya, to awang-awang tongnge, napoji manre loka. Ya. Manre loka matteru. Iya mani napaja Bapak Ibu manre loka, engka mani malaika teggoi. Iya, engka mani malaika e mampare makkeda, "He, aga ja tu de loka bawa manre?" Nasa maluasa ladde ka, makkeda ro malaika e, "Eh, Bapak, gili-gili sai ko mi tero oli lokamu." Apa yang terjadi, Bapak Ibu di? Wettunna gilingi mita oli lokana, mabbuluni. Tanre egana ro aga-aga nanre. Tapi de nasedding alena. Apa itu ku suruga, Bapak Ibu, degaga yaseng jamba, degaga yaseng teme. Mattingkaromi tauwe, selesaisi. Turunmi puse'na tauwe, selesaisi. Degaga yaseng teme, degaga yaseng jambang. Coba ingere idi ko idi manre loka siseppe, tak jamba-jamba kitu. Ya. De topa tu gaga, gaga ko kampo tak manre loka situnrung. De gaga ni. Baik, lancengi lagi cau. Iya. Cebe lagi cau. Iya. Jadi, gangkanna aga padangi ko malaikae. Laoni sappa bolata. Iya. Laoni sappa bolana, dan kebetulan lagi, iyaro bolana bola aju. Iya. Bola aju menre ni ko addengngeng. Pelan-pelan menre ko addengngeng. Melo i nadapi ase, Bapak Ibu. Buangi. Iya. Buangi ro nonno yawa. Lettu'na yawa, de'na mapeddi. Makkeda, "Weh, nyameng pa seddi buakki di." Kira-kira ko kampotta, ko engka tau nabuang motoro, tafang motoro, akkeda, "Weh, nyameng pa seddi nabuangki motoro." Wedding paressa utakna itu nulle kepa, engka petture'na. Iya. Degaga to buang manyameng, mapeddi tauwe. Tapi iye, buangi makkeda, "Weh, nyameng pa, nyameng pa." Gangkanna, nasaba manyamengi buang Bapak Ibu di, naulasi, menre si ase, natungkasi buang. Di, lettu iya, weh, manyameng to aja pale buakki ku suruga. Weh, menre si, nabuang si alena, menre si, nabuang si alena, menre si, nabuang si ale. Iyaro bawang najama matteru, makkuling-kuling. Akko lettu si nabuang si ale, iya mani napaja. Napabuang alena, makkedani malaika, "He, mega mopa pappenyameng ri lalenna itu jamaah dirahmati Allah." Saya sampaikan begini, Bapak Ibu. Iyatu ko suruga, iyatu pappenyamenna Puang Allah Ta'ala degaga batasanna. Degaga batasanna. Agi-agi tacinna yalekki. Dena pada ko lino engka riaseng bosang, ko akhirat degaga yaseng bosang. Narekko iyaro tapoji, iya tuttu naro tanre. Siksaan juga begitu. Ketika Nabi Isra Mi'raj itu banyak perumpamaan-perumpamaan yang dilihat. Ifitanya akkalebarakeng Nabitta. Engka tau nagonci lilana, pettu tasambusi pema nagonci si lilana, tasambusi, nagonci si lilana, tasambusi. Ternyata iya tauwe napoji mappasisala-sala. Jadi begitu di nerakanya Allah itu. Engka tau pura sipalu-palu hancuru si, sukku si, ipalu-palu si, hancuru si. Kenapa memang? Beda di dunia. Tassisemmi. Tapi ko akhirat, beda ceritanya jamaah yang dirahmati Allah. Nah, jadi ternyata iyatu amatengengnge an-ni'mah. Innal mauta ni'matun. Sitongenna iyatu riasengnge amatengeng pappenyameng pole ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba magi Bapak Ibu, iyapatu nawedding ripassukku nyamengnge narekko mateki, iyapatu napassukku sussae narekko mateki. Termasuk semua amal ibadah yang pernah kita kerjakan, nanti kita akan rasakan nikmatnya ketika kita meninggal dunia. Sempajatta, de, massempajang bawang itu makkukkung itu. De gaga tau kue jamaahna Masiji Nurut Taubah. Iya makkedai, purani wita appalanna sempajakku, ka de gaga tau. Cuma kita kerjakan itu kenapa? Karena kita yakin. Napadangi Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda itu sempajangnge paggoncinna suruga. Narekko melokki tama ri siddi onroang engka paggoncinna, berarti sempajang pa jaji. Ko melokki tama suruga, engka pa sempajang najaji. Nasaba mancaji paggoncing. Dan ini akan kita nikmati kalau sudah meninggal. Nasaba magi Bapak Ibu, de gaga mita appalanna puasai, de gaga mita appalanna passidekkai, de gaga mita appalanna haji. Semua itu menjadi rahasia, menjadi rahasia. Diujilah kita dengan iman. Yujiki makkada lettu tegaro monro teppe'na rufa tauwe. Maka iman ini perlu juga kita jaga. Aga pajjagana teppe'e, kita kembali lagi makkada pajjagana teppe'e, iyanaritu sempajangnge. Iya, patu-patukangngi. Muni maga lasana sibolata Bapak Ibu, narekko sadar mui, sura lale massempajang. Apa idi biasa to narekko engka to malasata, iya mero bawa ipase, iyanu iperhatikan, anrena inunna, wettunna manre pabbura. Dua mi bawang, anre inung pabburana. Padahal engka aga-aga lebih penting. Penting mato iya anre inunna, penting mato anre inunna iperhatikan, penting mato iyaro pabburana iperhatikan, tapi engka siddi aja tallufai, agaro wettu sempajanna. Narekko engka to malasata sadar mui, sure massempajang, de pada ko termasuk almarhum tidak sadar. Kune sadar, de nawajiki sempajang. Jadi ko sadar mui tauwe harus massempajang. Apalagi narekko jokkaki celengi tauwe ku rumah sakit, galak pa maccurita. Iya, pagga to tu malasa, pede malasa, pede magala maggosip. Iya. Iya. Nasa memang je tu ya, ajeku memang mafaddi, timukku de na mafaddi. Iya. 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 Jadi ajena mafaddi, de na mafaddi timunna, jadi magala muhi maccurita. Iya. To bangsana ye, aja tamasiri-siri pedangnge, assempajang-sempajang tokki di. Apa ko mateki matu de tamassempajang, itu timutta hancur ibalo-baloki. Iya. Jadi ipada tero. Ko pale engka to malasata de nulle marigae kasina. Iya pana, melo lagi teme ibantu. Bahkan engka lalo tau, ikateter mani impusna, anuna sella-sellanna tellu, kateterna, impusna, oksigenna. Sadar mui, sadar mupi, sura lalo massempajang. Sura massempajang. De nulle kedo aja na massempajang, kedo matanna tona gara massempajang. De nulle majjenne, wedding magessa wai, jenneki. De nulle gessa wai, yarega mawatang kondisi, kita lihat kondisi. Tayamu, malemma. Iya. Itu mawatang ko ditissa mattayamu. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Wekka siaga ki mata limomo ko mattayamu ki. Berapa kali berkumur-kumur kalau tayamum, Ibu? Iya, tiga kali. Iya, Pak. Bahaya tu, tu. Iya, wekka siaga ki mata, berapa kali kumur-kumur kalau kita tayamum? Tiga kali. Tadi ro. Iya. Iya. Oh, de gaga itu mau. Iya. Cocok ni, Bu, de gaga mata limomo narekko mattayamungi. Iya. Dua tomi aga-aga melo ipakanne aga-aga, rupatta mina limatta. Je. De takas tatayamung amma si ajeta. De ga yaseng tayamung aje. De pada ko majjenneki. Itu wajibna jenne appa tomi tu, Bu, de. Appa tomi. Agero tappata, limatta gangka sikku, wiluwatta, ajeta gangka kaci-kaci. Iyami tu bawang. Jadi ko engka to majjenne de natalimommo, nessa, de nagesse duccilina, nessa. Tapi bagian daripada sunnah itu mesti kita kerjakan. Aja kamma makkadaki aja ni jamero sunnah mua. Iya. Mesti ipakanjaki. Nasaba magi mancaji paggoncinna itu sempajangnge makanja, narekko makanja toi jennetta. Iya, tabe taparjangka dampengnge. Banyak kasus-kasus itu, Bapak Ibu. Pekko je carana melo makanja sempajatta narekko jennetta lagi de na makanja. Iyatu ko majjenneki mengambil air untuk tubuh. Iyalengngi uwai lanru ale. Iya. Pada-padanna misalna malaki uwai. Iyalengngi tappata to. Apa idi engka to wita makalelle to majjenne Bapak Ibu di. Magi wakkada makalelleng. Tappana lo kerangnge. Iya. Engka. Wih, makkadaka makurasara to je tauwe. Tappana napajokka ko karangnge. Iya. Yarega tabe taparjangka dampa ajena. Natenda-tenda wa, iya. Tidak sah wudunya orang seperti ini, Bapak Ibu, de na sah. Ya. Jadi kembali lagi melihat makkeda, asal sadarmu tauwe harus massempajang. Iyako de nasadar, ya, tidak wajib. Tellu tau de nawajib ye sempajang, rufi al kalam an salasatin. Nigaro nomoro siddi, anin naumi hatta yastaiqidha. Nomoro siddi de nawajiki sempajang, to matinroe gangka moto'na. Jadi to, ko engka to matinroe itu nawajib massempajang, tapi ko paseddingi wajib massempajang. Ya. Artinya apa? Selama dia tidur tidak wajib sholat. Nampai sebenarnya narekko engka to matinro, de nawajiki ki taddui tauwe makkeda oto massempajang. Tapi ko engka pasenna tauwe, apalagi anak-anakta, harus itaddu, magi suruh magguru. Iya. Harus, justru harus itu untuk membiasakan. Jadi yang kedua, nasa Nabitta sallallahu alaihi wasallam, anis sabi hatta yahtalima. Anak-anak gangka ballege'na. Jadi anak kecil itu tidak wajib sampai dia balik. Ko ballege'ni wajib ni massempajang. Iyarega yang nomor tellu de nawajib sempajang. Anil majnuni hatta yaqila. To jangengnge gangka sadarna. Jadi malemma je tu narekko cauni massempajang, tapi tema di bawang, meloki ga matinro matteru, yarega meloki manci anak-anak, yarega meloki jangeng. Iya. Iya. Engka mo pilihanna, cauni massempajang, jangeng bawang ni. Iya. Kan. De nawajiki sempajang itu. Kamana laba kuiri tattana itu. Ke biasa tu, tokka jokka-jokka tu, tetteng anu, kompe-kompena. De nabbaju masulara, ba de nassandala. He, maje ko de nakamu massempajang. De je nakamu iko runtu ko masiji e. Sala-salangi tu. Iko bali bolata seha, alhamdulillah. De nangke runtu ko masiji e. Ya, wedding curiga-curigai. Ya. Ya. Makanya tabe taparjangka dampeng, narekko engka tau sibola de napassempajang, nengkalinga bawa mi ba de nangka nahadiriki masiji e, de tu namarigaga lalo ko yolo bolana makkadaki, "Assalamualaikum ahlal kubur." Iya. Iya. De namarigaga, tapi aja mo tafadangi makkada ustaz suro ka. Iya. Iya. Nasaba magi makkeda Nabitta, "La taj'alu buyutakum maqabira." Aja mupancaji kuburu bolamu. Narekko bolae mancaji kuburu'i, rumah itu bisa menjadi kubur, pada kuburu'i bolae, narekko de gaga passempajang ko bolana, de nangka tau mangaji ko bolana, pada kuburu'i itu. Iya. Jadi makanya tadi, ko engka tau sibola de gaga passempajang, de gaga mangaji, de nangka jauh masiji e. Iya. Tidak apa-apa kita lewat depan rumah, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Iya. Iya. Mammagi-magi sadar ero. Ko de nasada nulle narempeki. Iya. Sama, sama. Iya. Jadi iyaro pilihan nalekki Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau ada orang sakit itu mesti kita juga urus sholatnya. Mate lagi tau isempajang, iya tona mega lasai, Bapak Ibu, ditambe taparjangka dampe di. Aja mo nengka tersinggung, dua to malasa ya wita e, menurut iya. Dua to malasa wita ko kampung e, ko kampungku Tanru Tedong, tania awang-awang di. Iya. Tanru Tedong mi cerita ye. Tasaka masi awang-awang. Iya. Biasa ladde ya uruntu tau e. Egana tau mantara itu mate lo masiji massempajang. Iyaro pangantarana masiji e, pangantarana to mate, de natama massempajang, engka mi ko saliweng masiji makkarukka sambil mappelo-pelo. Ih, maje de mutama massempajang. Manessani je tu to mate muantara lo masiji sempajangi. Maje ko de mutama massempajang. Ih. Iya, malasa senna ye. Agana malasa atinna. Itu yang pertama, Bapak Ibu, di. Nomor dua, to malasa wita ko kampokku, desseng ko kampong ta di. Iya. Pengantarana umroh e. Pengantarana jam umroh e. Wih, egana je oto mantara e wettunna melo umroh. Tapi manengka je itu mi melo umroh massempajang pengantarana, de je gaga massempajang. Engka de je massura-sura ponco, maddaster e, masselfie-selfie ko masiji e. Waseng, assempajang tokko. Lasa toye. Iya. Detto gaga ko awang-awang di. De gaga ko awang-awang di. Alhamdulillah. Ye, komi kampokku cerita Ibu di. Ye. Kampokku mi cerita awasangnge. Ye. Lasa ye. Jadi, idi mantra itu to mate melo sempajang, magi idi tu massempajang to. Idi mantra i to umroh, manessa-nessa sempajang yoloi, magi tu massempajang. Iya. Aga alasatta melo mahalangiki. Tidak ada alasan itu tauwe untuk de massempajang. Kan iya malomo ladde itu. De gaga colomo itu yasengnge sempajang. Biasa je engkalinga makkada, narekko de tulle tatto tudangngi, de tulle tudangnge, liwuki. De nulle gesse uwaiye, mattayammungngi, mallalengngi, engka riaseng ijama, engka riaseng kassara. Orang sakit itu boleh menjamak sholatnya. Wedding najama sempajanna, de mena wedding nakassara. Beda memang tu yasengnge jama siba kassara. Itu yasengnge jama, igabungngi dua sempajang. Loroe sibawa assarae, mangaribi sibawa issae. Meloki jamai loroe assara ijama wettu loro jaji. Yaregga duhur dengan asar di waktu asar jaji, mangaribi siba issae wettu mangaribi jamai jaji, mangaribi siba issae wettu issae pi jaji, jaji. Demi ne wedding issae sibawa subue. Iya. Iya. Tasekamai si wedding issa na demi na wedding. Iya, yaregga assara sibawa mangaribie de na wedding. Iya. Jadi, menggabungkan dua sholat itu namanya jamak. Iya tosi yaseng kassara, meringkas bilangan sholat. Meringkas, nigero musafir. Orang awang-awang mau jalan-jalan ke Grand Mall Maros sudah bisa menjamak sholatnya. Nasaba magi lebbini 80 kilo. Sudah lebih 80 kilo. Nah, syaratnya yaitu ada yang mengatakan ulama kita 80, ada yang mengatakan 81, ada yang mengatakan 82. Ko meloki malemma-lemma, yenaro 82 yaccueri. Yang jelas, boleh mengkasar, bahkan boleh menjamak bagi orang musafir. Ya, mengkasar itu empat menjadi dua, dua menjadi satu. Iya, tiga menjadi satu setengah. Dia nakkuaro. Iya. Jadi empat jadi dua, tiga tidak bisa jadi satu setengah. Dua tidak bisa jadi satu. Jadi ternyata iro wedding ikassara loroemi, assaraemi, sibawa issae, mangaribie, de nawedding ikassara. Boleh dijamak. Subue de nawedding ikassara, de to nawedding rijama. Saya ulangi lagi, yang boleh dijamak dan dikasar itu hanyalah duhur, asar, isya. Ya. Boleh dijamak dan dikasar. Yang boleh dijamak, tidak boleh dikasar, maghrib, mangaribi, tidak boleh dijamak, tidak boleh dikasar, subue. Ya. Jadi, manessani tu. De gaga alasang. Bahkan, nulle kapa jara tengkalinga di, engka urusatta meloki jokka Juppandang. Saya sampaikan ini Bapak Ibu, begitu mudahnya agama kita. Yasengnge agama malomo ladde tauwe Bapak Ibu di. Menreki Juppandang, ero kebetulan urusatta si, kita sudah target. Ai, duampennika monro Juppandang. Duampennika monro Juppandang. Maka selama kita berada di Makassar itu Bapak Ibu, boleh dijamak dan boleh dikasar. Kenapa? Karena kita masih disebut sebagai musafir. Siangngesso batasanna? Patangngesso. Narekko naliwengngi patangngesso, selain hari perjalanan ya, selain hari perjalanan, naliweng patangngesso de nawedding ijama kassara'na. Karena itu sudah namanya inqita'us safar, mappettuni allalengengnge. Jadi narekko maniaki monro Juppandang siuleng, yarega maniaki monro Juppandang sitaung, de nawedding. Tidak boleh. Hanya boleh begini. De isempa jama isempajang mangaribi isata lettu meni Juppandang, boleh dijama, tapi tidak boleh dikasar. Iyarega poleki Juppandang, de sempat jama kasar ko lalengnge, lettu meni bolata, boleh dijama, tidak boleh dikasar. Manessani tau? Begitu mudahnya yang namanya sholat, yasengnge sempajang. Inilah perlu kita jaga. Massempajang ki akkalima sesso siwenni, itulah yang menjaga iman kita. Inaro jagai teppe'ta. Lebih khusus lagi agar iman ini betul-betul terjaga, mabbere jamaki ko masiji'e. Itu lebih afdal lagi. Aja kammanaha sibukki bangung masijitta, alhamdulillah, macekke'ni, malopponi, malowanni, masagenani, tapi narekko massempajang, siddi duami. Siddi duami, pabbangnge tomi sibawa imangnge. Yarega katte'emi, papponi-poni radioemi sibawa imangngemi. Saya mengalami itu, Bapak Ibu. Tadi duhur, saya ceramah di Wajo, Bapak Ibu, masuk ke dalam, aja padang yang sudah kampung. Eppa-eppa massempajang, sempajang loro. Padahal masijina maka luang. Iya. Iya, maka luang. Ko melo iparkir otoku, Bapak Ibu, nagala 30 oto. Tanra luannaro, tapi eppa-eppa massempajang. Iya. Kenapa? Karena kesadaran belum terbangun. Makkeda narekko meloki jagai teppe'ta, nomoro siddi jamai sempajang lima wettue. Lebih terjaga lagi, lebih makanja'pi bere jama. Apalagi kita perlu hati-hati, Bapak Ibu, di. Iyatu tauwe, Bapak Ibu, narekko nengkalinga bakko masiji'e, selalu mendengarkan azan di masjid. Na de' nangka nahadiriki pangolli'e, tambe taparjangekka addampeng, kadangkala Allah akan mengazab dia sebelum meninggal. Aga buttinna? Biasa kajajiang, Bapak Ibu, di. Narekko ritamatawi sukku lanro alena, tapi magi wettunna melo ripaddaka limanna. Wettunna melo ipaddaka limanna, de'na melo maddaka. Magi, de' nangka nahadiriki pongollina pabbangnge ko masiji'e. Makanya Bapak Ibu yang dirahmati Allah, baja sengadie, narekko engka tau de' nulle maddaka limanna, coba Bapak Ibu di, duduk di sebelah kanannya, apa yang kita kerjakan? Tudakki ri sebelah kananna, aga rijama, ibangngi doccili ataunna. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sampai komat. Tacobani paddaka limanna, barakka'ni tu bangnge. Ya, berkahnya azan itu nanti akan mudah bersedekap tangannya. Aja tapassai, apa iya tu to mate, Bapak Ibu, di, de' tu nawedding passa-passa. Jadi ko engka to mate baja sangadie, de' namelo maddaka lima, de' nawedding passa, de' nulle tattutu timun, de' nawedding passa, de' nulle tattutu matana, de' nawedding passa. Iyarega bukku'i, de' nawedding passa. Ah, itulah pentingnya, Bapak Ibu. Iyaro pangonroanna to malasa, narekko engka to malasa, bu, na passabara ero lasana yolli mangolo Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, aja lalo tadukku'i jolo, kan biasana itu massarana tubuh kasara tubuh alusu'na, natutu'ni. Tidak, harusnya tidak seperti itu. Ipakedo-kedo jolo limanna e. Ipakedo-kedo limanna, ajena, ulunna, supaya malomoi. Takkalana mafella mopi, apa iya tu to mate, Bapak Ibu, narekko fajani mafella, maka dituatang. Matojoni. Jadi sebelum itu boleh. Supaya malemma'i matu tu. Malemma'i. Iya. Aja kammana matu metta napa melo yanu, ih, sipanrasa-rasa gitu, Bapak Ibu. Jadi, selama silolona mopa massarang, maka cobalah itu, jamaah yang dirahmati Allah. Iya. Jadi, ko engka tau tuli nengkalingami bang masiji de' nangka nahadiriki, hati-hatiki. Aja kammana nacallaki Puang Allah Ta'ala ko lino. Iya. Dan berkahnya lagi, siapa yang ketika mendengar azan, nengkalinga ba tau ko masiji, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aga najama nengkalinga madeceng. Selesai bakko masiji e, macinrole. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lanjut lagi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nabaca Allahu Akbar, Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. Dia ikuti itu. Asyhadu an la ilaha illallah. Sampai nanti hayya 'alas shalah. La haula wala quwata illa billah. La ilaha illallah. Ikut. La ilaha illallah. Puraro nabacai, Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah wassalatil qaimah, ati sayyidina Muhammadan wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa maqaman mahmudan alladzi wa'adta, innaka la tukhliful mi'ad. Nappa nasappuru tappana, makkedai lalenna kitta nanre gurutta Tanwirul Qulub, siapa yang melakukan ini jamaah dirahmati Allah, wettunna mate itu tauwe, maka lomo amatengenna. Bahkan ketika malaikat itu datang, Bapak Ibu, hadirei, wettunna itu tauwe ipamadang, tenna pappaneddinna, magi ada malaikat yang membantu, ada malaikat yang menghibur. Bahkan di dalam kubur, jamaah yang dirahmati Allah, ri wettunna takkappo dua malaikat riasengnge Mungkar sibawa Nakir. Seddi makkutana, seddi maggasa. Makkutanai Mungkar, de' ulle mappebali, maggasai Nakir. Malaikat ini tidak akan bertanya ketika kita didampingi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niga naro, iyatu tauwe narekko nengkalinga bakko masiji e nabaliwi, purai bang, nabacai ero na farelo doa, doa setelah azan. Bukan hanya mengikuti, bukan hanya membaca doa ini, tapi nakka ajena manguju lo masiji e. Inilah orang yang akan ditemani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ada malaikat Mungkar dan Nakir bertanya. Ya. Jadi engka mana barakka'na, jamaah dirahmati Allah. Jadi kira-kira iyaro aja aga senna, sangadi engka namofa nawerengnge disi-dising Allah Ta'ala. Iyalengnge watang ale, akkuragang aleta, makkamala. Akkamalaki mega Bapak Ibu, Pak. Iyatu aga-agai lino, aga sale-sale maneng ye. Tabe teparjang kadang. Semua yang ada di dunia ini akan kita tinggalkan. Niga paling malua galunna ko kampotta, 10 hetto. Ko matewi degaga tau kuburu'na 10 hetto. Paling-paling 2 mi metere, 2 kali 1. Maloppo itu, maluan itu. Narekko engka kuburu 2 kali 1. Ye. Yang banyak itu de lalo nagenna 1 metere sakkana. Iya. De nagenna 2 metere lampena. Padahal, wih, alhamdulillah juragan tanah. De'gaga tau ipasilemme sibawa motoro'na. De'gaga tau ipasilemme sibawa otona. Yarega bolana. Semua akan ditinggalkan. Bahkan tabe taparjang kadang Bapak Ibu. Dua tellu ni tau uruntu luar biasa sogirenna otona, engka maneng rupa-rupanna. Tapi wettunna mate tabe taparjang kaddampeng, ambulans matollureng. Iya. Maka jangan terlalu mengejar dunia, Bapak Ibu. Jangan mati-matian mengejar dunia karena dunia tidak dibawa mati. Puasa makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, narekko lino malalung degaga sukkukenna. Lau kana li bani Adam wadiyani min zahabin la batagha zalik. Narekko engka nasa anak pona ada nasa Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ko engka anak pona ada mappunnai dua bulu ulaweng, dua bulu ulaweng nasa Nabitta, nappunnai la batagha zalik, de'pa nagenna ero. Begitulah rumus dunia, Bapak Ibu. Taruntui siddi meloki dua, taruntui tellu meloki appa, taruntui lima meloki annang. Ya. Tidak bisa. Aga pale passukkurui, aga pale passukkui, asukkurukengnge. Kadangkala ero idi, magi je na siladdeki sukkuru, apa nyamenna to itu melo rita. Pede congaki Bapak Ibu, tabe taparajang kada. Semakin kita melihat ke atas, semakin kita kurang, Bapak Ibu. Padahal wedding jaji agaga yappunnai essoe justru mega tau maladde maddennuangi. Contoh diulangi, contoh Bapak Ibu di. Manreki eronna, alhamdulillah kita sudah makan. Iyaro sesa-sesa nanreta Bapak Ibu di. Bennengnge, kita bicara seandainya ini. Bennengnge ero sesa-sesa nanre, itiwi lo to Maluku e, korban banjir e Bapak Ibu, nafulungi nanre. Magi, naparelluangi. Tapi idi, kadangkala, ih, luar biasa. Jokkaki bottingnge, mabbulu fanne. Mabbulu niala. Engka mani rupa-rupanna. Malani gore-gore. Malani sate. Malani tello. So, nala maneng rupa mabbulu. Nappi nanre ciddi. Ai, makeddo daginna. Nairo isona. Ai, dena mapajje. Nataroni kewana kederana. Mapparinajaki. Parinajaki. Makanya kalau kita makan sesuatu itu, Bapak Ibu, di aja mo tapa-tapa bului, alani taccedde kan. Engka miyasi bette-bette matu paccappui. Na de tu marigaga mattombongi ko bolana tauwe. Iya. Engka ga punna bola makkeda, "He, aja mattombong. Aga je egana nanre ko bolaku e." Degaga to. Makanya ambillah sedikit dulu. Termasuk alhamdulillah punna bola. Manreka. Gangka minukku Bapak Ibu tuli na faedarake, "Atambaki Ustaz, atambaki." Depa seddi gaga bola uruntu manreke. "Ustaz sigana ji nanre." Ya tomi biasa masiri-siri. Iya. Tapi tidak ada itu. Maka ini perlu kita jaga, Bapak Ibu. Ini namanya perbuatan yang mubazir. Aga-aga mapparinajaki kanu ikhwani syayatin, massilessureng setangnge narekko ipoji mapparinaja. Jadi jangan. Ini sesuatu yang harus kita hindarkan, jamaah yang dirahmati Allah. Jadi saya kembali lagi, to sukkuru maraja lo pabberena Puang Allah Ta'ala. Aja takkita yasa, kita yawaki. Nasaba magi, aga-aga yang kiappunnai makkokkongnge, de narifoji, tapi ternyata mega to maddennuang ero. Motoro tappunnai makkokkongnge, aja tamagallu makkeda de pagagu to, ku nabosing jokka aga, nabosing mopa narekko jokka ga masai aja. Siaga egana tau mallala mi degaga motoro'na. Jadi itu harus kita syukuri. Nampe dua pakeang asalamakeng wedding tapaddi bola, pakeang asukkurukeng, pakeang asabbarakeng. Pappenyameng narekki Puang Allah Ta'ala sukkuruki, paccoba narekki Puang Allah Ta'ala sabbaraki. Itulah. Jadi stop mengejar dunia, itu tidak bisa memuaskan diri kita, Bapak Ibu. Apalagi Bu tabe taperjang addampeng. Tasidekkai orang paratta di. Tasidekkai orang paratta, Ibu. Iyaro ulawetta ko farellu tasidekka memeng makkokkongnge di. Ye, tongang Ibu, mataharitta, buroncotta, ranteta asidekkangngi. Tabe taperjangka dampa Ibu di. Ako mateki matu tawanami tu bene monri. Ditaro di. Ye. Asidekka memeng ni makkokkongnge. Ye. Apa nakko de tasidekkai, de itu siruntuki surga dari Puang Allah Ta'ala. Iya. Harta yang kita miliki itu hakikatnya adalah apa yang kita sedekahkan, apa yang kita sumbangkan untuk agamanya Allah, itulah yang menjadi milik kita, jamaah yang dirahmati Allah. Iya. Kemudian, setengahna na balik 10, Bapak Ibu ni. Iya. Purani? Iya. Ya, baru palettu kayak Bapak Ibu di majelis ilmu itu, Bapak Ibu, majelis yang mulia. Makkada magi, iyatu tauwe, Bapak Ibu, narekko tudang mengkalinga carama, iyaro dosana ilollo ku Puang Allah Ta'ala. Digugurkan itu dosa-dosanya, Bapak. Bennengnge te ita itu dosata nalollo Puang Allah Ta'ala, bennengnge ita appalangnge nalekki Puang Allah Ta'ala. De gaga to melo salai tudangenna. De gaga to melo salai tudangenna. Magi, semakin lama kita duduk di tempat ini, semakin banyak dosa yang Allah gugurkan. Saya ulangi lagi, semakin lama kita duduk di tempat ini, semakin banyak dosa yang Allah gugurkan. Nampe je tu Bapak Ibu di, farelluki sukkuru maraja, narekko paccaramata e tette 10 pi 2 nafaja. Nami subuh, woi. Upoji ladde ni, ya. Iya. Iya. Begitu berkahnya majelis ilmu. Nah, iya mana tu melo doa ke Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu, magi-magi dapat tahu mana ki suruga Puang Allah Ta'ala. Iya. Nasaba dua mitu, anu ta, dua mitu aga-aga passabara kita masuruga agero, nomoro siddi amegangenna appala, nomoro dua degaga dosa. Nah, itu naro naparellu to mateta itu. Orang, almarhum Pandi Segara itu yang dibutuhkan itu. Pekko carana tattamba amala'na, pekko carana takkurang dosana. Inilah yang kita lakukan sekarang ini. Pattamba amala yaitu jadi lolongaki apala ko onroangnge, lolonga to appalang almarhum. Bukan cuma kita yang dapatkan pahalanya, tapi almarhum juga. Termasuk pura ki onaro manre, pura mana moki manre to? Pura. Alhamdulillah, ya pura ki manre, apa pura na ya. Iya. Ya pura ki manre, itu semua jadi pahala sedekah itu, menjadi penambah amal. Bahkan ini pahalanya begitu lama, Pak, iyatu aga-aga yanre Bapak Ibu, de tu langsung nataddeko watatta e, wedding jaji mallafi jukupi. Iya. Selama ada di perut itu, maka itu akan jadi nilai sedekah terus. Narekko iro barakka'na, magi je passabareng itu Bapak Ibu di, narekko mabbaca-bacaki di kampotta engka biasa Bapak Ibu mabbaca-baca, ki mabbaca doa wariala. Iya. Magi ko mabbaca doa wariala ki Pu Ima yolli. Ya. Napa engka nanre yolona. Alasan pertama, Bapak Ibu, Pu Imang yolli nasaba manessani passempajang. To? Passempajangngi. Yang kedua, alasanna to makanja. Engka nanre ko yolona, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Narekko mello doangi Pu Imang, de nalettu farello doangenna, engka mopa harapang, aga harapanna, nanre passidekkai Pu Imang. Nanre passidekkai Pu Imang, Pu Imang passempajang, massempajang Pu Imang, pura nanre agagatta, maka kita akan dapatkan pahala sedekahnya. Jama deceng Pu Imang, lolongeng deceng to mateta, tennia bawang idi lolongeng deceng. Maka itulah orang tua kita, iyanaro passabarenna tomatoatta, narekko mabbaca doa warialai, mappabbakiwi, engka sokko'na, engka nasulikku'na. Meskipun Bapak Ibu ini bisa diganti. Itu ko mabbaca-bacaki, tidak harus itu sokko sibawa nasulikku. Wedding lengnge. Wedding tolai, bisa diganti. Wedding ayam geprek. Wedding tunu bale, wedding coto, wedding konro. Tentu makanan yang kita sukai. Apalagi sikanja-kanja ko meloki Pu Imang toli mabbaca, tattane meni telepon, "Assalamualaikum Pu Imang, taparjangka dampeng, iduppaiki matu pura issa mabbaca ko bolae." "Eh, Pu Imang tabe, aga ro tapoji yanre di Pu Imang di?" De namarigaga tane-tane. De namarigaga tane-tane Pu Imang. "Pu Imang, aga ro tapoji tanre di di?" Oh, iya, makkeda doi bawana. Oh, iya. De namarigaga tane itu. Begini Bapak Ibu di. Iyaro tomatoatta riolo, iyaro sokkoe, ya, iyaro sokkoe matanre angke'na. Iyaro nasulikkue matanre angke'na. Nasaba magi Bapak Ibu, iya fananre sokko narekko engka acara. Iya fananre nasulikku narekko engka acara. De nafada makkokkongnge. Alhamdulillah, 24 jam narekko meloki manre sokko, pa magi engka yaseng sokko maddoja. Sokko begadang. Iya. Maddoja ni sokkoe makkokkong. Sokko begadang. Meloki manre nasulikku, alhamdulillah makkokko. Meloki manre manu, maka je lama makkokko. Esso-esso tauwe wedding manre manu, mega ladde tu ayam Kentucky, sari lau, alhamdulillah, pa masipuang. Iya. To, tomatoatta riolo. Narekko makkedai, "Hei, loki manre nasu manu." Eh, maggere manu iyanu. Aga kesimpulanna? Engka acara. Nasaba magi, engka pa acara naggere manu, engka pa acara nasokko. Jadi kesimpulannya ini bisa diganti. Iye. Akko pale'na makkedaki doi bana, makanja, tapi sikanja-kanjana engka to anrena. Nasaba magi, akko doi belum tentu mancaji amalai. Magi ni ko nalliangi pulsa benena. Ni? Napake mi ma Facebook. Iya. To? Pengelli datana mi benena Pu Imang. Iya. Ko nalliangi besi Pu Imang lo massempajang ko masiji e. Lengnge curitana. Iwi napake mi benena ma Facebook. Ko ma Facebook Pro toni, degaga. Campe ladde mita 2 giga. Iya. Iya. Nah, jadi itu, makanya juga saya kadang sampaikan begini, ku maccarama ka Bapak Ibu. Tabarjangka dampa narekko engka melo talengi Pu Imang. Biasanya itu, yelengi Pu Imang lipa. Iya. Rata-rata itu. Lipa tu pabbereng to mate mega. Upada memang ifu na bola Bapak Ibu di taparjangka dampa di, ko engka melo talengi Pu Imang. Ini saya sampaikan di Kecamatan Dupitu ya. Maka taparjangka dampa Bapak Ibu, ko engka melo talengi Pu Imang, lipa melo talengi, aja na tadukkui. Suruh bani Pu Imang tolai lipana. Iya, suruh pakai Pu Imang. Magi? Supaya langsung mancaji passidekka ero. Lipa ipake. Lipa baru talengi Pu Imang lettu bolana belum tentu napake. Magi belum tentu napake Pu Imang, makkeda matu benena. Ih, baru mofa lipa e, napatama lamari. To? Teko napake memang ni, sudah langsung jadi pahala. Iya. Termasuk pabbule to mate itu. Iya. Pabbule to mate jadi lipana suruh ma anu ma pakkalu ma genoi. Iya. Ya. Yang pertama dibutuhkan orang almarhum adalah pattamba amala. Jadi kita cari cara supaya amalnya bertambah. Salah satu di antaranya adalah memperbanyak sedekah. Yang kedua, memperbanyak mendoakan. Ibacangi Akorang, ingajingi. Termasuk tabe taparjaka dampa Bapak Ibu di. Narekko engka anana akkalima mi nabaca tomatoanna Korang laleng sesso siwenni, akkalima mi bawang nelo doangi tomatoanna sesso siwenni, madodong mofa iyatu. Magi wakkada madodong mofi. Bayangkan ero indo ambo'ta. Indo ambo'ta luar biasa sekali tu, mappammula biccuki lettu marajaki, naurusuki. Sisana matei, de nakelo doangi. Akkalima mi bawang itu masih kurang sekali, Bapak Ibu. Apalagi makkukkungnge tabe taparjangka dampeng. Kadangkala ro nana mega ni galu ya, mega ni galu selengko tomatoanna. Ih, de manana engka nasidekka-sidekkangi tomatoanna. Iya, tidak pernah. Kenapa orang itu kalau kita sudah meninggal, masija de nallupaiki di. Masija nallupaiki tauwe. Wedding jadi terjesso baja-baja ni. Iya. Apalagi ko bapak e mate benena i, aja mata maladde ko terri. Iya. Ako engka urane Bapak Ibu diterri macekke we matanna. Mario mi tu. Iya. Tongeng ga, iya. Taparessa memang ni ko engka urane terri mate benena, sur patarima lalo anunna, we matanna, na macekke hawana, ih, mario. Ko mapella hawana berarti masara pappeneddinna. Betul ini. Bukan saya menyampaikan Bapak Ibu ini. Ini dalam ilmu psikologi. Ternyata sekami ustaz. Iya. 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 Jadi tewai memang ni aleta. Meloki lo ahera, ebara e mallaleki. Aja lalo to jokka seddi onro ko de gaga aga-aga tatiwi. Aja lalo to barani mate narekko de gaga amala tatiwi. Aja lalo to mate narekko mega mofa dosata. Maka mulai sekarang kita perbanyak itu. Perbanyak amal, kemudian perbanyak membaca istighfar. Apalagi uleng-uleng rajai, tabe Ibu di, engka maneng mofa inre puasata, wajai kasina. Iya. Tawaja inre puasata, pa mega toje tu makkunrai melo ni tama ramalang, di pana waja inre puasana. Iya. MCP, makkunrai macapa. Iya. Iya. Jadi, tawajai mappammula makkokkoe Ibu di. Inre puasata de toje tu nasiaga. Go rajiki mappuasa sunah Senin Kamis, ya, leppe na ramalang, insyaallah. Iya. Itu yang pertama dibutuhkan almarhum adalah penambah amal. Yang kedua, pallolo dosa na perlu atau mateta. Sering-seringlah kalau misalnya deni gaga tomatoatta, kira bacakan, "Allahummaghfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Narekko tau laingnge ibaca doang, "Allahummaghfir lahu," narekko oroane, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Narekko makkunrai, "Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha." Itu yang kita bacakan. Narekko mega, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Jamaah dirahmati Allah, mungkin itu yang bisa kami sampaikan. Yang terakhir, narekko meloki nalomoa Fuang Allah Ta'ala mate, malomoki, malomo massara tubuh kasarata, tubuh halusutta, sering-seringlah membaca, sering-seringlah membaca Alam nasyrah laka sadrak. Tapamega baca ro. Narekko meloki nafabela Fuang Allah Ta'ala faccallana kuburu'e, sering-seringlah membaca tabarakalladzi biyadihil mulk. Narekko meloki matinro. Narekko meloki nasempajangi malaika'e, natakziaki malaika, sering-seringlah membaca qul huwallahu ahad. Tapi Bapak Ibu di, ibaca maneng ero nadi, ipatterrui. Aja kamma si tabaca makkadami ba qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad. Idi itu na cocok. Ipatterrui, yarega alam nasyrah, alam nasyrah, tabarakalladzi biyadihi, tabarakalladzi, tabarak di, patterru lettu cappa'na di. Saya kira itu yang bisa kami sampaikan. Mohon maaf atas segala kekhilafan dan kekeliruan. Mamagi-magi Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala najagai teppe'ta. Iye, najagai teppe'ta, nasaba engka tau jaji mateppe, iya, tuo mateppe, nakia matewi kapere. Engka tau tuo, jaji kapere, tuo kapere, mate selleng. Iyaro melo isappa, jajiki selleng, tuoki selleng, mateki selleng. Itu yang mesti kita jaga. Kesimpulannya apa? Husnul khotimah. Sering-sering membaca, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ta'atik." Saya kira ini yang bisa kami sampaikan. Kagak doa. Oh iya. Mari sama-sama kita doakan almarhum Afandi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan. Hamdan yuwafi ni'amahu kama yuwafi jalal karim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Allahumma ja'al qabrahu rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. Allahumma la tahrimna ajrahu wa taftinna ba'dahu. Allahumma akrim hadhil ummatal Muhammadi bi jami'il ikraman liman ja'altahu min ummati sallallahu alaihi wasallam. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. آمين يا رب العالمين. آخر الكلام وبالله التوفيق والسعادة، والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.